Cześć, Arnold. Spokojnie, jesteś na środku oceanu i nikt ci nie przeszkadza. Ani żywej duszy setki kilometrów od ciebie. Nie rycz, pomogę ci przetrwać, głuptasie. Słuchaj uważnie i zapamiętaj wszystko, co ci powiem. Przede wszystkim, koniecznie znajdź czystą wodę do picia. Na przykład te krople rosy zbierające się na tratwie. Nie to, Arni, to jest ptasia kupa. Niestety tyle kropel rosy nie starczy ci, by przetrwać. Nieco trudniejszy sposób to znaleźć zbiornik wody i wypełnić go deszczem. Ale zanim zacznie padać, już byś umarł, więc przejdźmy do trzeciej, najtrudniejszej metody. Arnold jest za głupi, by to zrobić, ale wy, drodzy widzowie, posłuchajcie. Z dwóch pojemników, torby i odważnika powstanie destylator wody. Wlejcie słoną wodę z oceanu do większego pojemnika, a ta odparuje, gromadząc się po środku torby i kapiąc do mniejszego pojemnika. I voilà! Świeżo destylowana woda jest gotowa do picia. Arni, czas połowić. Jedz wszystko, co się nawinie, a nie wygląda trująco. Glony, plankton, meduzy, a nawet małe ryby można złapać za pomocą byle koszulki. Tak, smakuje jak gówno, Arni, ale kim ty jesteś, że śmiesz narzekać? Odradzam długie wgapianie się w ocean. Promienie słoneczne odbijają się od jego powierzchni i wypalają oczy. Nie będziesz widzieć świata, lecz świat będzie widział ciebie. Lepiej jest na odwrót. Arni, powinieneś zrobić dach nad głową, aby chronić się przed promieniami UV. Szok termiczny po środku oceanu to przepis na śmierć. Jednak zanim słońce ma szansę ci zagrozić, pojawia się sztorm. Aby tratwa się nie przewróciła, wyłóż wszystko, co ciężkie, na środek i błagaj Posejdona o litość. Gratulacje, przeżyłeś burzę! Ale wciąż pozostaje kwestia znalezienia lądu. Wiesz, Arni, zapomniałem wspomnieć. Jesteś w najbardziej oddalonym od lądu miejscu na całym świecie, w punkcie Nemo. Najbliższa osada ludzka jest 400 km stąd i jest to Międzynarodowa Stacja Kosmiczna. Podnieś palec, jeśli spodobał ci się filmik, wyślij go znajomym i zasubskrybuj kanał. Czekaj na więcej ekscytujących eksperymentów z naszym kumplem Arnoldem.